Γεια σας! Είμαι η Εύα. Let's learn the verb μπορώ, which means I can. To conjugate this verb, let's make sure that we stress the last syllable of the verb. Let's have a look. Μπορώ, μπορείς, μπορεί, μπορούμε, μπορείτε, μπορούν. You can also use this verb in combination with the word να plus another verb. For example, μπορώ να έχω ένα τσάι? Can I have a tea? Μπορείς να κάνεις την άσκηση? Can you do the exercise? Μπορούμε να είμαστε εκεί στις 2. We can be there at 2 o'clock. I hope you enjoyed the lesson. Γεια σας!